Li 14 e 15 d'abrieu de 2012, la vila de Mende aculhissiá l'acamp de la mantenança de Lengadòc-Rosselhon dau Felibritge. Coma lo disiá la majorala Maria Nadal Dupuy, aquò se passava just 20 ans après lo congrès sant-estelenc de 1992. Lo capolier dau Felibritge, En Jacques Mouttet, onorava de sa preséncia l'acamp mantenanciau. Es ben lo ròtle dau capolier d'èstre present un pauc d'en pertot e subretot dins lis acamps mantenanciaus. Alòrs, es pas toti lis ans que fau lo viatge d'aicí o d'ailà, mai s'encapa qu'aquest an, efectivament, siáu vengut fin qu'a Mende per encoratjar, adurre mon sosten e pièi dirai per dire mis astrucs, mi compliments au burèu de la mantenença de Lengadòc-Rosselhon que baileja la majorala Maria Nadal Dupuy, e met tot son envam, tota sa vòlha, tota sa fe, e donc a besonh d'entendre un pauc la reconeissença oficiala dau Felibritge, dau capolier, donc. De segur, se saup que l'ensenhament de la lenga a un ròtle màger. Adonc, dins aquesta escasença, lo capolier tornamai disiá l'importança dau ròtle dis escòlas felibrencas. Mai tanben aviá a còr de balhar son sosten a tot aqueli que lis idèias van de cotria emé la pensada dau mèstre. La tòca es tanben d'empurar l'accion, l'accion de la mantenença, mai tanben l'accion dis escòlas felibrencas que son donc restacadas a la mantenença, quauqui part que son tanben sota la bailiá indirècta dau sendic, de part li cabiscaus que son donc a la tèsta dis escòlas. Tot aquò, la mema accion, l'accion felibrenca sus lo terraire, sus lo terren, vertadierament, bòn, dins lis escòlas. Aquò tanben es ben la tòca e la rason de ma preséncia aquí. Vaquí, a toti li nivèus, en començant per l'ensenhament de la lenga, mai tanben en menent d'accions de tota mena, que pòt èstre l'edicion, que pòt èstre d'animacion, li cafè provençau qu'a pres d'envam emé, bòn, dire, lo cabiscau Brun. Vaquí, toti lis accions que son menadas per lo manteniment e la practica de la lenga, tot aquò es d'encoratjar lo mai possible. Li felibres qu'an agut la chabença d'èstre presents tre lo dissabte an poscut mirar la catedrala e son cloquier, pièi landrinejar dins lo còr de vila, avant d'èstre reçauputs a l'ostau de la comuna per lo senator cònse Sèni Bertrand. Tre la debuta de la jornada dau dimenge, après aguer inscrit son nom sus lo registre, li felibres podián prene de cafè ben caud per oblidar un momenet lo marrit temps duradís de l'ivèrn que non semblava pas voler renonciar. Per esperar la debuta de la sesilha, èra possible de mirar l'exposicion estigançada per l'ocasion a l'entorn dau felibre e poèta laisenc Jean Castagnou, qu'a rejonh la familha felibrenca tre que la guèrra de 14 fuguèt acabada, avant de devenir majorau en 1931, e que l'òbra evòca autanben lo monde de la tèrra qu'aqueu de l'industria. Je pense, il arrive assez tard, je dirais, à la poésie et à l'écriture. Et étant donné qu'il était imprimeur, peut-être y a-t-il eu des facilités pour essayer de voir des ouvrages. Et donc, comme il était allé assez peu à l'école, il s'est instruit comme ça, un petit peu en autodidacte, je dois dire. Et c'est donc tardivement qu'il va se mettre à l'écriture, sous l'influence certainement de Paul Roustan, qui était religieux des frères des écoles chrétiennes et qui, en dehors de ses journées, sûrement devait s'intéresser beaucoup à tous ceux qui aimaient l'écriture. Et son gendre, plus tard, et ayant été maître mineur, il a commencé d'écrire un tout petit ouvrage qui s'appelle Simon lo Carbonier, donc Simon le mineur. Et il s'était intéressé aussi à la campagne, bien sûr, puisque ses grands-parents étant de Malataverne, d'un petit lieu, d'un petit bourg, hein, et on sent, par exemple, quand il parle du jardin, des fruits, des légumes, on sent qu'il est très intéressé à la fois par la nature et, comme il était dans un milieu industriel, eh bien, il va rendre compte, mais de façon très objective, à toute la vie industrielle de la région d'Alès. Fin finala, l'acamp presidat per lo capolier En Jacques Mouttet començava 'mé la preséncia di majoraus Peireta Berengier e Robèrt Rousset. Lo capitani de la Nacion Gardiana, Guy Chaptal, e sa genta molher èran tanben presents. E declare la sesilha de l'acamp generau dubèrta. Sénher capolier, car confraire e majoran, car felibre, d'en promier, gramací dòna Regina Bourgade, promiera adjonch, mestressa d'òbra dau Felibritge, dòna Louisette Rousset, sota-sendic, mossur Pau Astruc, cabiscòu de l'Escòla Gabat, Les Amis du Pays, per li mejans que nos son balhats e vos toti venguts vuei. Maria-Nadala Dupuy, sendic de la Mantenança de Lengadòc, durbièt la sesilha coma se deu e, coma a l'acostumada, fuguèron presentats d'en promier li rapòrts morau e financier. Donc, l'exercici de 2011 s'acaba amb un sòld positiu de 3978 euros 82 centimes. Gramací David. En seguida d'aquò, lis escòlas fasián part de son rapòrt d'activitat. Dins l'encastre de l'acamp avèm aprés la demission dau sota-sendic de l'Erau, Nové Daniel, que fuguèt gramaciat per sa collaboracion fruchosa. Donc, se volètz, anem, vau vos prepausar un òme de la Nacion Gardiana, Guy Bourneton. Adonc, èra lo felibre mantenaire Guy Bourneton que vai assegurar la foncion enjusqu'i novèlis eleccions. Tacharai de l'intelligent. Coneisse ben Nové, donc demandarai un pauc de me menar sur la dralha d'aquel gent. E voilà, e ren, ensajarai de faire çò qu'atendètz de ieu. Pièi, Pau Masièra, un dis organizaires de l'exposicion, fasiá lo retrat dau felibre alaisenc Jean Castagnou. Jean Castagnou, il est né vers 1800, il est né exactement en 1859, aux environs d'Alès, d'un père de Quézac et d'une mère de Malataverne, à côté, aux environs d'Alès, quoi. C'est un autodidacte, il s'est fait complètement, quoi. Et il est devenu imprimeur, un peu par hasard. Et puis petit à petit, il s'est mis à la langue, surtout sous l'influence de Paul Roustan. De Paul Roustan, quoi, hein, qui était à Alès et qui l'a initié à notre langue, qu'il a toujours pratiquée, par contre, depuis sa jeunesse, puisque son père était valet de ferme. Nòsta convidarèla, Regina Bourgade, promiera adjonta au cònsol de la vilòta cevenòla, qu'aviá fach son pron per porgir i felibres un acuelh de tria, fasiá estat de sa jòia de veire recampar a l'entorn dau capolier fòrça felibres. La ville de Mende est très heureuse de vous avoir accueillis pour cette assemblée générale et avoir partagé ce moment avec vous. Comme vous le disiez, monsieur le Capoulié, ce moment d'amitié, de fraternité, qui est très important pour ressouder toutes les personnes qui œuvrent pour la langue et pour notre culture. Et c'est important que les écoles travaillent en pleine collaboration, aussi bien avec la maintenance qu'avec l'ensemble des félibres. Avant l'aperitiu porgit per lo municipi e la taulejada frairenala, Maria-Nadala Dupuy balhava quauquis entresignes a l'entorn de l'acamp venent. L'an que ven, l'acamp se tendrà, coma de costuma, per Pasqueta, es a dire lo dimenge que seguís Pasca, lo dimenge 7 d'abrieu 2013, 7 avril 2013. 7 avril 2013. A Aiga-Mòrta. Sus proposicion dau mèstre d'òbra Gabriel Brun, cabiscòu dau Cercle de Lengadòc dau canton d'Aiga-Mòrta. Ai tot dit. En 2014, l'acamp se debanarà a Besièrs, sus proposicion dau majorau Henri Barthès. Dins lo meme temps, la Majorala fa assaupre i felibres qu'acabarà son mandat de sendic en 2013. Adonc, en Aiga-Mòrta, i aurà l'eleccion dau novèu sendic de la Mantenança Lengadòc-Rosselhon. Per lo quicha-clau, lo Capolier bati lo rampèu fin que toti li felibres luchon sensa relambi còntra tot çò que ven nos faire baranha. Aquò deuriá faire avançar lo Felibritge dins sa plenor. Es una naturala necessitat per lis escòlas de trabalhar de cotria emé la Mantenença, e la Mantenença de trabalhar emé eli. Lis escòlas son lo prolongament di burèus mantenenciaus sus lo terren. E aquí, lo ròtle di sota-sendics es pas anodin. Per promòure dignament nòstra causa, se fau, entre tot, ligar d'amistat, trabalhar dins un mume esperit, e lo disiáu tanben en consistòri d'Auriá, siam una escòla d'amistat e de fraternitat. E per acabar, la fidelitat a la pensada dau mèstre e la determinacion a aparar escassament sa granda idèia, es aquò. Vaquí la rason, la granda rason, la vertadièra rason de nòstre espèr e l'espèr, subretot, de nòstre avenir. Gramací.